Siin minu selja taga on Järvamaa kõrgem punkt, aga mitte sellepärast ma pole siin. Siin asus 207. seniitraketibrigaadi komandokeskus kuni 1979. aastani, seejärel varukomandokeskus. Uus komandokeskus valmis Rakveres. Siin oli lokaatorikompleks Altai koos 4 kõrgusmõõturiga. Lokaator ise oli tõenäoliselt komandopunkti lael. Kõrgusmõõturid veidi eemal ümber komandopunkti. Iga üks oma ette kümkotsas. Praegu me oleme Kuru õhukaitse raketibaasis, mis kuulus Rakvere seniitraketibrigaadile. Baasi hakati rajama 1961. aastal Kuumõisa asemele. Tänapäeval ei ole raketibaasist ega komandopunktis suurt midagi säilinud, kuid mingit taimu annavad need sellel ajal valitsunud oludest küll. Tulge vaatama ja lugege lähemalt kaitsekodust!